Tamo obo chwng khwnamani kaisa, obo soi soi de hwnjaknai, Raima Saimani pathor hotai holong. Musile da soi soi pathor khalang, obo chwng lukurok saimanani muchungo tei nuk khwna chwng social media o kaisa tabuk viral wngwi tongmani chibuk, abo wngkha hotai holong. Agi bwrwichwk burarok samani obo ta Raima Saimani kahini. Musile da chibuk, musile da hotai khai thang, ba abo chwng jotono uanamasingcha chwng agi chwrai phuru rogo khwnamani, abo soi soi da, soi soi da musile bokhorok wngna o pathor, kubui kubui de wngna. Obo norok sai khwna rwdi friends rok, comment no sadi.